Biag ti Tao. Agpagnapagnaak man pay ditoy parke. Uray ket day off ko ita. Agingga ita, presko pay la iti panunotko ti inaramid ni Rafi. Apay a naaramidna ti kasdiay kaniak? Awan met ti ammok a nagbasolak. Kunana nga ay-ayatennak. Kunana nga ikasarnak apaman nga agawid. Ngem ania ti inaramidna? Simmangpet nga adda kaduana a babai ket umadanin ti kasarda. Nagsakit ti inaramidna. Ngem saan. Saan a rumbeng nga agsangitak. Ta awan met ti rumbeng nga ikamatko kenkuana. Di ketdi pagyamanak, nasin-awak latta. Nga uray uppat a tawen a nagayan-ayatkami. Agtugawak man pay ditoy bakante a tugaw ditoy sirok ti pine tree. Adu a kanayon ti tao ditoy a. Agsapa man wenno rabii, saan a maaw-awan ti tao ditoy. Oh, agimayadka, magnanakko. Dika agtaray. Nag-cute metten dayta nga ubing. Madlaw nga agsursuro pay la amegna. Isu a pasaray maipatugaw. Naglukmeg. Siguro, nasurok la a maysa ti tawenna. Ngem, ayan ngata ti inana? Apay a ti met la amana ti kaduana? Oo, papanamon, anakko. Ditoy, ditoy. Ditoyta laeng. Saan a ti la pappapanam, ha? Ni, agturongen ditoy ti ubing. Oh, makitam? Naidugmamkan, anakko. Ala, ala. Umaykan, wen? Sunan, wen. Uston, anakko. Uston. Ni, kumarayo ti ubing kaniak. Kasla kayatna ti agpaubba kaniak. Ay, saan, anakko. Saan a ni Mami dayta. Sabali. Ala, mapantan wen. Ala, kasla unay a sangit ti ubing a kumitkita kaniak. Kaasi met. Mister, mabiit laeng. Ha? Kumarayo ti anakmo kaniak. Kaasi met. Ubbaek pay laeng. Ha? Ne, nakababain met, miss. Ala ketdin, kaasi ti anakmo. Ala, umaykan, baby. Alan, mister, kayatna ti umay kaniak. Sige. Mapanka ngaruden, anakko. Makitam, simmardengen nga agsangsangit. Ipagarupna siguro a siak ti inana. Lokoka, anakko, a. Apay, mamim dayta aya? Sabali. Ala, umaykan. Ala, dinaka metten kayat, mister. Immarakop met kaniakon. Rika, anak. Kababain ken ni madam. Umaykan wen. Agawidtan. Alan. Ay, mister, dimo piliten no dina kayat. Ta ne, kaasi met. Ay, nakababain kenka, miss. Pasensiaam la koman ti anakko. Awan aniamanna. Ala, itulodkayon idiay balayyo, sir. Taga-anokayo kadi? Taga ditoykami met laeng. Ha? O sige, itulodkayon tapno saan nga agsangit ti anakmo. Saanen, miss. Nakababainen. Agsardengto met laeng nga agsangit dayta inton madamdama. Basta itulodkayon. Maasianak ngamin a talaga ditoy anakmo. Ay, paglugananyo kadi nga agawid? Kua. Adda luganmi. Imparkko iti daydiay a banda. O sige, intay ngaruden. Makiawidak pay laeng kadakayo, a. Ta ne, kasla met kimpeten a tekka ti anakmo kaniak. Dinan kayat ti umibbet. Nakaturogen ni Rica nga anakmo, sir. Mabalinko met siguron ti agawid. Agyamanak unay kenka, Aloha. Ulitek ti agkiddaw iti pasensia kenka. Ayos laeng, sir. Masdaawak laeng. Apay a kasla naatap ti anakmo kenka? Kasangsangpetko ngamin manipud abroad. Sikog pay la daydi asawak ti anakko idi pinanawak ida. Ha? Daydi, kunam? Kayatmo a sawen? Baloak, Aloha. Natay ti asawak a nagpasngay. Ha? Kasta gayam. Isu kadi a ni nanangmo laeng ti nadanonko ditoy balayyo, sir? Wen. Mabalin kadi? Puolan koma lattan. Dinak awagan iti sir, please. Umayka, agmeriendatayo pay. Sakanto agawid. Apaman a malpaska nga agmerienda, itulodka iti pagab-abangam. Ni, malem man gayamen. Panagaawid manen. Isimpakon dagiti. Ni Polan. Hello, Polan? Aloha. Dismissal mon. Saan kadi? Wen, apay kadi? Addakami ken ni Rica nga anakko ditoy ruar ti opisinayo. Urayendaka, ta ituloddaka iti pagab-abangam. Ha? Ala. Dikan agkedked, please. Na-miss naka ti anakko. Ha? Sige. Mabiit laeng ngarud, a. Rummuarakon ditoy office. Ay, kababain. Balasangka. Ngem adda met putot ti mangasawa kenka. Wen ngarud a, kababain. Amangan no ibagada nga agbibisinka iti lalaki. Diay met a padam a single ti piliem, Aloha. Nakapimpintaska. Ay-ayatek ni Polan, Nanang, Tatang. Ket napateg metten ti putotna kaniak. Minamaag dayta. Dika kadi aggaganat a makinobio, ta ubingka pay met, Aloha. Urayem tay umno a para kenka. Apay, kayatmo ti mais-istoria ditoy lugartayo? Ammom metten dagiti tattao ditoy lugartayo. Bassit la a makitada, ket umanayen a pagpiestaanda a pagiistoriaan. Makisinakan iti ibagbagam a nobiom. Dika agganat a makinobio, ta ammok nga adda pay sabali a mas nasaysayaat ngem daydiay a lalaki. Agnaedkan ditoy balaymi, Aloha. Ania? Saanta pay met a nagkasar? Pagnaedennak ditoyen? Pumanawak met laeng, Aloha. Agsubliak idiay abroad tapno maisaganaanta a naimbag ti masakbayanta. Polan. Oh, dika agliday. Agsubliak met laeng. Iti panagsublik, agkasartanton. Dakkelto met ni Rica. Isunton ti flower girl inton agkasarta. Polan. Ket ti kayatko, ditoyen balay ti pagnaedam, Aloha. Tapno adda kadkadua da nanang ken ti anakko. Sige, no kasta ti kayatmo. Dika agdanag. Ibilangko kas pudpudno nga anakko ti anakmo. Ay, nagmayaten a denggen dayta nga imbagam, Aloha. Agyamanak, ket makunak a siakon ti kagasatan a lalaki ditoy rabaw ti daga. Gapu ta kas kenka ti nangayat kaniak, ay-ayatenka, Aloha. Urayem ti panagsublik, ta agkallaysatanton. Kasla kaano la daydi panagsubli ni Polan idiay abroad. Ita, umadani manen ti panagawidna. Saan kadi, Aloha? Wen ngarud, Nanang. Kanayonna nga ibaga kaniak iti cellphone nga agkasarkayo kano apaman a sumangpet. Wen, Nanang, ket pakaragsakak dayta. Ay, agyamanak, Aloha, balasangko. Nakitak no kasano ti kinaanusmo iti apokok. Kasla pudpudno nga anak ti pangibilbilangam kenkuana. Napategen kaniak ni Rica, Nanang. Ket Kasla diak kayaten ti maisina kenkuana. Ay, mas kaykayatnaka payen ngem siak a lolana. Mami payen ti awagna kenka. Wen ngarud, Nanang. Ket pakaragsakak la unay a denggen dayta kenkuana. Nanang, kaduak ni Polan. Adda idiay salas. Umay kano makisarita kadakayo ta agkasarkamin. Hay, no mabalin, diak koma kayat a sanguen. Uray ni tatangmo, dina kayat a sanguen, ta dimi kayat a manugangen daydiay a lalaki. Nanang, please, maawatandak koma. Ay-ayatek ni Polan. Kayatko metten nga agsimpakami. Ala, makaammoka ngarud. Desisionmo dayta. Daddy, kayatko ti agbalin a nurse. Sige, lalayngem ngarud ti ageskuela, wen? Wen, Daddy, promise. Ket no maysaakton a doktor, aginanakayonto metten. Ala. Ti napateg, makalpaska, anakko. Itedmo man ken ni Mamim ti cellphone, anakko. Wen, Daddy. Mami, kayatnakayo kano a makasarita ni Daddy. O, adtoy ti cellphone. Agyamanak, anak. Hello, Polan, lakay. Kumustakan? Kaano ti awidmo? Diak pay la maibaga, baket. Palpasek pay ti panagadal ni Rica. Sa pay kina-nurse ti kayatna a pagbalinan. Isu ngarud met ti kayatna. Kapilitan ngarud a diak pay la agawid a. Ta ni, nagastos ti kayat ti anakta a kurso. Ala a. Ay, naimbag la ketdin ta adda ni Rica nga anakta. Wen ngarud, pasensiakan baket a. Kasano kad a makabukelta iti anak, ket saanta met ngamin nga agdindinna. Ala, saan a bale. Adda met ni Rica nga anakta, Polan. Ti napateg, agan-annadka dita, wen? Wen, baket. Uray dakayo. Sige ngaruden. Ta agtrabahoakon. Bye. Bye, lakay. Kablaawandaka, anakko. Nakalpaska met laengen iti panagadalmo. Agyamanak, Daddy. Ipatpategkayo ken ni Mami. Kasta metten kada Lola. Ay na, ipatpategdaka met, anakko. Mami, thank you, ah. Uray saan a sika ti mismo a nagtaudak, imbilangnak a kas pudpudno nga anakmo. Nagtan-okka nga ina, Mami. I love you. Ay na, sika talaga. Pagsangitennak manen a kunak. Balasangkan, di adalka payen. Sigurado, maisinakan kadakami. Ta idiay met abroad ti kayatmo a pagtrabahuan. Please, Mami, dinak lapdan iti kayatko nga aramiden. Kayatkayo nga ipaayan iti napintas a panagbiag ken ni Daddy. Isu a bay-anyo nga umadayoak, Mami. Ta sapulek ti gasatko iti sabali a pagilian. Anakko. Maturogtan, Aloha. Rabiin. Maikawaak iti kawanen ti anakta iti poderta, Polan. Addan iti adayo a lugar. Ay, mairuamkanto met laeng, baket. Ania ngarud? Talaga a kasta, a. Ti napateg, data met ti agdinna itan. Saantan nga agsina. Ta ti kayat ti anakta, saanta kanon nga agtrabaho. Agrelaxta laengen. Talaga a balasangen ti anakta. Kasla kaano laeng idi ubing a kumarkarayo kaniak. Ita, naan-anayen a balasang. Makapalagip ti napalabas. Wen ngarud, baket. Diak ninamnama a makasapulak iti managayat nga asawa ken ina ti anakko. Ulitek ti agyaman kenka, Aloha. Sika ti mangkumpleto iti kinataomi iti anakko. Agpadata laeng. Sika met ti nangisubli iti sigud a kinaragsakko. Dakayo iti anakmo, nga anakko metten. Ipatpategkayo unay iti anakta, Polan. Ipatpategdaka met, baket. Biag ti tao. Romay, agtapos itan. Amangan no nalipatam ti petsa ita, nakong. Ah? Yawatmon a tay para kadakami ken ni tatangmo. Wen, nanang. Sagto 2,000 kayo ken ni tatang. Oh, oh. Ya. Awan nayon na. Dayta pay la ti maitedko, nanang, ta adda paggastusanmi iti asawak. Apay, agpagpagatang manen iti baro a bagna diay asawam? Wenno agpareban manen? Saan, nanang. Agkasangay diay anakmi inton umay a lawas. Aghandakami uray bassit. Gumatangkami met iti cake. Puyotan diay apokoyo. Na, ay na. Dikay kadi gastos a gastos, anakko. Narigaten ti panagbiag ita. Aginotkayo. Uray saanen dayta handa-handa. Adu la amin. Baybay-anyon dayta. Ken maysa, saanmo met a putot diay anak ni baketmo? Apay a gastosam? Ha? Ah, agruam met dagidiay nga aginan. No apay met ngamin nga inasawam daydiay a babai, ket disgrasiada. Uray datayonto latta, nanang. Tapno saanen nga agpasugno diay anakmi. Anakmi nga! Anakmo aya daydiay? Siumanmo laeng! Ania? Ken apay, diay anak ni Rowena ket ti mapatpatuloken. Saan a? Ipatangkenyo met ngamin a dikay aghandan a. Nanang. Sayang laeng ti ipakpakanyo kadagiti tao. Imbes nga itedyo koma kadakami iti amayo. Ta isu pay met a ti paggatangmi iti naimas a sidaenmi. Ay, nalala, bagbagaanyo ngamin diay anakyo. Ibagayo, ta uray saanen nga agselebrar iti birthday na inton sumaruno. Gastos laeng dayta. Nangasawanto met a dagus ni Romay. Wen ngarud a, daydiay ket a babaen ti mairanranaw iti matmatgedan diay anakta. Uray koma no balasang daydiay a babai idi inasawa ti anakta. Ken uray koma no adda trabahona kunam. Ngem para balay met, saan met a makatulong iti anakta. Wen ngarud a, di pay la sinaan ni Romy daydiay a manugangmo? Aha, manugangmo a? Ha? Ni Sinaida idi ti kayatko a manugangen. Ngem saan met a kinayat ni Romay. Aho! Ania met ngamin daydiay nga iritritom met iti anakta? Nye! Ah, sikan sa met ngamin ti agkursunada iti daydiay a Sinaida. Ay! Agtalnaka man ti lalawlawatem a bakbaketan. Dikan sa met agaw-awiden diay lugaryo, Rowena. Agawidka met a, ta inka sarungkaran dagiti dadakkelmo. Agbakasionkayo iti anakmo. Inton makabakasion ni Romy iti trabahona, Tatang. Apay, masapul a kaduam diay anakmi nga agbakasion? Dimo aya kabaelan nga agbiahe a dakdakayo? Tatang. Agbakasionkayo met a. Amangan no segseggaanda ti panagawidyo. Agbakasionkayo, uray 2 wenno 3 a bulan. Natulongan pay met dagiti dadakkelmo iti trabaho daydiay. Tatang? Agsaoka, a. Ay, saan a puro tatang ti isungbatmo. Wen, Tatang. Agbakasionakton no madanon. Ay, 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 dimon itantan. Agawidka itan wenno inton bigat. Ta addakami met a kadua ni Romy no agawidka. Kaduaenmi pay la ditoy balayyo no kaskasano. Ay, nagrigat a talaga ti awan nagadalanna, ania? Wen a. Awan pangalani ti kuarta, ta awan pension. No dika agmula, awan pangalam iti kuartam. Wen ngarud, naggasat a talaga dagiti di adal. Ta inton bumaket ken lumakayda, agpensionda. Uray agtugtugawda, makaawatda latta iti kuarta. Ngem data ngay, hay, nganga. Naimbag laengen a ta adda met ni Romy nga anakta a mangtultulong kadata. Ngarud a, ti laeng madi, nangasawa ketdin. Maymayat koma no nagbaak laengen tapno awan pampanunotenna a suportaranna. Saan a bale ta saanda a nagkasar, adda pay gundawayda nga agsina. Sabagay met ketdi a. Ngem madlaw met nga ay-ayaten unay ni Romy ni Rowena. Kasano ngay nga agsina dagidiay? Ha? Adda siguro ipakpakan daydiay a babai iti anakta. Isu a dina masinaan, lakay. Wen ngarud. Ngem uray no kasta, data koma ti i-priority ni Romy a suportaran. Saan ket a dagidiay nga agina a dina makapkapin-anaw, aha? Wen a? Ha? Padasenna ti di mangted kadata. Ta isidirko amin a rigrigatko idi impasngayko. Agingga a dimmakkel. Agasem, dandaniak natay a nangipasngay kenkuana. Ta narigatanak unay. Ket idi ubing ni Romy, apo, nakapampambar nga ubing. Kanayonak a mapuyatan idi, ta agpatpatnag nga isalsalak. Adu pay a rigrigatko kenkuana. Isu a rumbeng laeng a tulongan data itan. Ta ne, lumakay ken bumakettan. Baket, marabiianak nga agawid ita, a. Ta ag-overtime-ak nga agpasada. Ala, agsasarunon ti panag-overtime-mo, lakay. Naurnongankan iti puyat. Kabaelak, baket. Uray dikan ag-overtime. Ta umdas met a pagbiagtayo ti matmatgedam iti agmalem. Kurang, baket. Nangruna, ket agpanpanayon da tatang ken nanang iti it-itedko nga allowance da. Ay, pasensiakan, baket, no mabingbingay ti matmatgedak, a. Awan met gamin sabali a mangtulong kadagiti parents ko no di siak laeng. Kaasida ket. Awan met pangalaanda iti kanenda, ta saanda met a makatrabaho. Awan met problema iti dayta, lakay. Maawatak. Siak ketdi ti agkiddaw iti pasensia, a, ta ne. Duakami iti anakko nga itegteggedam. Mababainak unayen kenka, lakay. Ay-ayatenka, Rowena. Isu a patpatgek metten ti anakmo. Imbilangkon kas pudno nga anakko. Ay na, diyo puersaan ni Romy no talaga nga awan maitedna kadakayo, kabagis. Maasiankayo koma met idiay kaanakak. Ay, saanmi a puerpuersaen, kabagis. Palpalagipak laeng, ta ne, damagko ket ag-overtime kano nga agbibiahe. Ay, rumbeng la a nayonanna a ti it-itedna kadakami. Awan met yur-urnonganna ket, ta awan met anakda ken ni baketna. Ket, amangan no diay siomanna ti yurnonganda iti pagadalnanto. Ay, saan? Saanda met a kapkapin-ano daydiay nga ubing? Dakami a dadakkelna a ti ipangpangrunanna a tulongan, ta kadaraannakami. Ngem dagidiay nga agina, dina kapkapin-ano ida. Nangruna daydiay a siomanna. Ha? Isu a dika man sumanao no kontraennakto met laeng, kabagis. Nasaysayaaten no ikaemmo laengen ta ngiwatmo. Nagadayo met gayam ti balay diay nagpatulod kaniak. Kapilitan nga itulodko latta, a, ta trabahomi a driver. Mangitulod kadagiti pasaherosmi iti kapananda. Saan a mabalin nga agpilikami iti iluganmi. Ay, ay, ay. Sapay pasalog met daytoy kalsada. Ay, nagatidto kasalog. Ay, ama, ha, apay ngay, awan metten preno ti luganko. Diak maiturong ti manibela. Matinnagakon iti rangkis! Ah! Ay na! Anakko, ay. Romel, anakko, apay a pinanawandakami iti amam? Apay a napasamak kenka ti kastoy, anakko, anakko, aya? Romel, anakko. Ay na! Patpatgendaka unay, anakko. Saandakami koma pampanawan. Nay. Lakay. Ay, ay. Marigatanak. Ay, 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 ay. Marigatanak nga umakis. Ay, ala. Baybayandak. Ay, agtugawka pay ditoy. Umayka, umayka. Nagsakit ti panangpanawmon kadakami. Ngem awan maaramidanmi no di ti mangaklon iti amin. Agrigat talaga, no. Ipatpategdaka unay. Pumanawka man dita a bay ti lungom, sika, Ruela. Nanang. Dika kundi sangit dita, ta basolmo ti ipapatay ti anakmi. Pinilitmo siguro a nag-overtime. Ta ti kayatmo, adu a kuarta ti iremitna kenka. No saan a nag-overtime, saan koma a napasamak kenkuana ti kasdiay. Saan a pudno dayta, Nanang. Pudno! Isu a pumanawka dita. Dika man aginsasangit dita, ta masuronak la a makakitkita kenka. Ha? Didak koma met pagatapan iti dakesna. Laplapdak ti anakyo nga ag-overtime. Isu ti agpilpilit. Ha? Dika nagsao pay. Ala, pumanawka dita. Ta inka tumulong nga agluto idiay kusina. Siak ti agtugaw dita. Naitabonen ti anakmi. Kasano ngay, Rowena? Agawidkayo unay idiay lugaryo ta awan metten ti anakmi. Ha? Saankayo met a nagkasar? Ken saanna met a putot ti anakmo. Uray koma no adda anakyo. Tapno adda koma met pakalaglagipanmi kenkuana. Ngem dimon sa met ngamin kayat ti agsikog idi. Naimbag kenka ta adda anakmon. Ni Romy ngay. Dimo pay impaay-an met uray maysa la koma nga anak. Nabayagen a kayatmi ti maaddaan iti anak ken ni Romy, Tatang. Ngem saankami met a naparaburan. Kasano ngay, Rowena? Agawidkayo kadin idiay lugaryo? Agbakasionkami pay la siguro, Nanang. Agnaedkayo ketdi idiayen a, ta nay, awan met pagnaedanyon ditoy. Ha? Daydi Romy ti nangipatakder iti balayyo. Isu amin ti naggastos. Awan pulos intultulongmo. Ta awan ket ngarud trabahom. Wen, Nanang. Ammok dayta. Pasensiakan a, Rowena. Saandakayo a pappapanawen. Ngem, dakdakkel ti karbenganmi iti balay daydi Romy. Ta anakmi ket ngarud. Wen, husto ti asawak, Rowena. Awan karbengam iti balay daydi Romy. Ta saankayo a nagkasar. Isu a dakamin ti agnaed iti balay ti anakmi. Nanang. Nana, dika man aginsasangit a, Rowena. Aklonentayo koma ti kinapudno. Saan a bale, ta ubingka pay. Patien, makasarakkanto pay iti sabali nga asawaem. Pakiasawaam, kunak koma. Makiasawaka pay. Tapno adda katulongam a mangpadakkel iti anakmo. Sige, Nanang. Tatang, agawidkami. Ngem ikkandakami koma pay iti pawayway a mangimpake kadagiti kagawaanmi. Dagitay labadoyo ti impakeyo, a? Saan a ti la balbalkutenyo a yaw-awid. Unayen ti kasta a namay-anda kadakayo, manang. Nakakaasikayo met iti kaanakak. Ala, baybay-am idan, Maysa. Pudno met ketdi ti imbagada a. Awan karbengak iti balay ti anakda, ta saankami a nagkasar. Ay, anian. Ala, saan a bale. Adda met ti balaytayo kada nanang. Agnaedkayo manen ditoy a. Wen, ading. Ket ipamaysak ti agsapul iti panggedak tapno makatulongak kadakayo. Ay na, saan a dakami ti panunotem, manang. Ti ketdi anakmo. Ket ikarik a tumulongak para iti panagadal ti kaanakak. Agyamanak, adingko. Ngem diak kayat nga iasa amin kenka ti masapsapul ti anakko. Ta agurnongka met para iti masakbayam. Ay, wen, kumustan diay nobiom? Nabayagen a nagsinakami, manang. Nangasawana iti sabali. Kasta aya? Kasla awan metten planok a maki-boyfriend. Isu a tumulongak laengen kadakayo, manang. Agyamanak, adingko. Pasensiakan a, ta ni, sika met ti adda trabahona. Naimbagto laengen a no makasapulak metten iti panggedak, adingko. Ket, kasano ngarud, baket? Duan ti balayta. Pagnaedanta ngayen? Ay, ket sagkaysata pay la iti balay a, lakay. Na! Ay! Siak ditoy, ta sika idiay balay, daydi Romey. Apay agsinatan? Ay, ket agsinata la iti pagnaedan a. Ken sumagmamano la nga aldaw dayta. Masapul nga adda agnaed idiay, tapno saanen nga agsubli dagiti agina. Ay, wen ania. Ken innakto kasaritan tay manggatang iti balay daydi Romey tapno mailakotaan. Manang, talaga kadi a desididokan nga ag-abroad? Wen, Maysa, adingko. Ket pangngaasim, ta dinak koma upayen, ta ni, aprobado aminen a papelesko. Flightko laengen ti ur-urayen. Ay, ania ngarud ngay? Adda ditan. Ngem, no siak la a maysa, uray dika koman umadayo, manang. Maikawakamin a no awanka a kaduami ditoy balay. Ken, adda met natalged a trabahok. Makatulongak kadakayo iti anakmo. Saan a mabalin a mangnamnamakami lattan iti tulongmo, adingko. Masapul met nga agagawaak a. Habang napigsaak pay nga agtrabaho. Agunbay-am, ta no makaurnongakto iti pangrugiak nga agnegosio, agawidakton. Ken diakon ag-abroad pay. Lakay, kuartam man. Naibusenna. Na, nangusaram ngay iti kuarta? Ket awan met ginatgatangmo ditoy balay. Ket sika, nangusaram met iti kuarta? Apay nga agdawatka kaniak? Naipaabakko iti sugal. Agpadata. Isu a dinak ung-ungtan, tapno dika met ungtan. Hay, awan ngaruden a tay naglakuanta iti balay daydi anakta. Nakimus aminen. Ay, wen ngarud. Pangalaanta ngay iti igatangta iti kanenta, lakay? Ilakotan ti balayta, ta inta agnaeden idiay probinsia. Pagnaedanta ngay idiay? Adu ti pagiskwateranto idiay. Hello, Manang. Kumustakan? Hello, ading. Ala, adda good news ko kadakayo. Ha? Ania dayta, Manang? Aprobadon ti papelesko. Ag-cross country-ak idiay Canada. Ha? Talaga, Manang? Ala, nagpintasen a damag dayta. Wen, adingko. Ayabam da Nanang ken ti anakko, a. Ta kayatko a makasarita ida. Ibagak met ti good news ko kenkuana. O sige, Manang. Apo, nagdakkel ti ipapaaramid diay kabsatmo a balayna, anakko. Wen ngarud, Nanang. Balayda iti kaanakak. Ay, apo, makasangitak iti nakaro a ragsakko. Ngamin, diak malipatan ti panangikulasayda idi kenkuana. Gapu ta awan makukuartana idi, ti nagibassit dagiti nakaikamanganna. Ngem ita, napintasen ti biag diay kabsatmo idiay Canada. Wen ngarud, Nanang. Talaga a naayat unay ti Dios. Ngamin, aywananna dagiti tao a maidadanes wenno mairurumen. Ket maysa ni Manang a pinaraburanna iti nabuslon a bendision. Ading, Nanang, alaekon toy anakko, ha? Ay na, maladingitanak ta mayadayon ti kaanakak kadakami, Manang. Ngem maragsakanak met latta para kadakayo a dua. Ay, anakko, agan-annadkayo a dua idiay abroad, wen. Ay, dimo koma baybay-an ti apokok idiay, a. Wen, Nanang. Balong, agsingsingpetka idiay abroad, wen? Wen, Auntie, agan-annadkayo met a ditoy kan Lola. Wen, Balong, dakayo ketdi ken ni nanangmo ti agannad iti papananyo. Agadalka a naimbag idiay, wen? Wen, Auntie. O, ala, ala, agpelleskayo. Ta intayo pay agpasiar, kabayatan ti kaaddami pay laeng ditoy iti anakko. Ag-unwind-tayo man. Intayo ag-beach. Balong, anak. Ayan da Lola ken Antim? Apay a diak makita ida? Dagidiay da man, o, aglanglangoyda. Ay, kunak la no ania't napanandan. Maasiankayo iti kas kadakami. Awan Ha? Adda agpalpalimos, Nanang. Lakay ken baket. Innak ikkan ida ti kuarta. Nagsingpetka metten, anakko. Ammom ti tumulong iti padam a tao. Kasta met gamin ti kanayonyo nga ibaga ken Auntie. Wen, anakko, kasta ti rumbeng. Uray bassit la tulong. Kabsat. Mabiit man laeng, anakko. Kasla mabigbigko dagiti agpalpalama a lakay ken baket. Kasla dagiti dadakkel daydi tatam a Romy. Ha? Umayka, anak. Asitganta ida. Ket ag-bless-ka kadakuada, anakko. Ay na, dakayo daytan, Rowena. Ay na! Ay, pimmintaska met idi medio limmukmegka, balasangko. Agyamanak, Nana. Ay na, isu daytoyen ti anakmo, Rowena. Wen, Tata. Agmanoak, Lolo, Lola. Ay na, nagguapo met toy anakmo, Rowena. Limmukmeg pay. Thank you, Lola. Ket, kumustakayo, Nanang, Tatang? Pasensiakayon a, ngem Nanang ken Tatang latta a ti awagko kadakayo. Ta dayta met ngamin ti nakairuamak. Ay, sus, balasangko. Madlaw nga asensadon ti biagmo, a. Nadamagmi a nag-abroad-ka kano, ket nabayagka idiay Canada. Wen, Tata, ket umayko alaen toy anakko, ta ikuyogkon iti pagilian a pagtrabtrabahuak. Ay na, naimbagka pay, balasangko. Mayaten ti biagyo nga agina. Ngem dakami ngay nga agasawa, awanen ti umiso a pagturturonganmi. Manmanokami payen a mangan, ta awan met pangalaanmi iti kanenmi. Isu nga daytoy, agpalpalamakamin. Umuna ta adu met ti sakitmi nga agasawa. Apay, diay balayyo ngay, Nanang, Tatang? Awanen, inlakomin. Pati diay balay daydi Romy. Ania? Ay, pakawanendakami koma iti kinaulpitmi idi kenka, Rowena. Ay, mababainak kenka, anakko. Ay, uray siak, mababainak kenka, balasangko. Pakawanennak koma. Awan ti rumbeng nga ikiddawanyo iti pammakawan, Tatang, Nanang. Ta saankayo a ginura. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Ay na, ay, nagsayaatka a tao, Rowena. Ken adtoy. Ikkankayo iti paggatangyo iti kanenyo ken pagpa-check up-yo. Ay, nagyamankami, balasangko. Dakkel a tulong kadakami daytoy. Ay na, adu ti pakaaramatan daytoy a kuarta, balasangko. Thank you a talaga. Ken ibatik ti contact number-ko, Nanang, Tatang. Ta no kasapulanyo ti tulong, awagandak laeng. Dikay koma agbain a mangawag kaniak, ha? Ta sidadaanak latta a tumulong kadakayo. Ay na, agyamankami, balasangko. Ay, agyamankami, Rowena. Nagsayaat a talaga ti panagpuspusom, anakko. Ket ulitenmi a ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Awan aniamanna kaniak daydiay, kunak met, Nanang. Lipatenyon ti napalabas, ta mangabaruanantayo manen. Biag ti tao. Nay. Umayak man agpalpalimos, barok. Kaasianyo man ti baket a kas kaniak nga awan baelnan nga agtrabaho. Awanen pigsak nga agtrabaho. Isu a kaasiandak man, limosandak man. Nay, apay, dinaka man la inlutuan tay sadut ni anakmon? Awan kanem idiay balayyo, Baket Itang? Awan ngarud makan idiay balaymi, barok. Ikkannak man ketdi. Aniat kukuen diay anakmo idiay balayyo ngay? Nakaturog. Ania? Bigbigat a nakaturog? Kaasika met a baket. Baybay-annaka diay anakmo. Awan serbina nga adda anakmo, ta baybay-annaka met. Sadut met ngamin. Diay la agil-ilad ti ar-aramidenna idiay balayyo. Ikkannak unay ti makmakanmo. Uray cracker no adda, ken kape, ken karne, ken innapoy no adda. Mabiit laeng, ta kitaek no adda kilabban. Ta isun ti kanem. Adda sidana? Awan. Asinamon a, kayatmo? Wen a, basta makargaan ti tianko, ta ne, agsaraaw a talagan. Ala, urayennakon ditoy ayan ti ridaw. Ta innak alaen ti kilabban. Dikan pastreken. Ta ne, naansegka. Dikan sa nagdigdigos, Baket Itang. Ken naisbuam sa ta paldam. Urayennak ditoyen, Baket Itang. Wen, barok. Pinakanmo met ni Baket Itang, Pare Mario. Wen, Mare Isabel. Kakaasi met ngamin daydiay a baket. Awan kankanenna. Isu a pinakankon a. Pinagsidak iti litson. Ay, mayat a. Husto ta kinaasiam daydiay nga baket. Uray siakto pay, no adda kuartak ket ik-ikkak ni Apong Itang. Kasla met ngamin nga awan anakna nga baybay-an met ngamin diay anakna. Wen ngarud a, awan serbi daydiay nga anak. Ta diay la matmaturog ti ar-aramidenna. Wen ngarud a? In-an-anakna pay la ngarud daydiay nga anakna no baybay-anna met laeng gayam. No siak, diak maitured a baybay-an ti dadakkelko. Diak itulok nga agbisinda. Isuda a ti ipangpangrunak nga aywanan. Uray siak met a, kumpare. Saan nga kasla daydiay anak ni Baket Itang a Binaybay-annan diay nanangna? Wen ngarud a, awan utangna a naimbag a nakem. Ay, wen gayam, kumare. Adda ni kumpare? Awan, napan agtrabaho. Ay, kunak no adda. Adda koma ibagak kenkuana, mare. Ania ngay ti ibagam, ta siakton ti mangibaga kaniana? Kua. Urayek laengen, mare. Ania? Ay, mabayag pay nga sumangpet daydiay. Saan a balen, masadutak ngaminen nga agsubli no nakaawidakon. Isu nga urayekon. Sige ngarud a. Makaammoka, Pare Mario. Agkapeka pay ngarud, pag-ur-urayam. Sige man ngarud, mare. Agyamanak a. Lermo! Oy, Lermo! Agriingkan! Agriingkan a aldawen. Manganka? Adda insangpetko a makan. Agriingkan. Nangalaanyo iti taraon? Intedda idiay tersina, idiay store. Mangankan ta mabisinkan, nabannogka a naturog. Kanenyo dayta, nanang, tapno adda ipigsayo. Napigsaakon a, ta pinakandakon. Nanganak iti kilabban ken asin. Ala, mangankan. Tapno adda ipigsam a maturog manen. Ala, itulinyo dayta. Tapno addanto manen kanenyo, nanang. Ay, sika ngay? Saan a bali kaniak. Saantak a pakadanagan, nanang. Sige ka. Awan ipigsam a maturog, nakong. Adda, nanang. Ala, itulinyo dayta. Tapno adda kanenyo no madamdama. Sige ngarud. Idadangko no madamdama. Ta kanenta a dua. Ikkakto iti soy. Tapno manganta iti adobo. Ne, papanam manen, Baket Itang? Innak man agsursor, bareng makapidotak iti kuarta tapno adda igatangko iti makan. Ay na, kakaasika met a baket. Kasla awan anakmo iti kasta nga ar-aramidem? Adda anakko, ni Lermo. Wen a, ngem sadut met daydiay nga anakmo. Ania't kukuenna aya? Nakaturog. Oh, makitam, nakaturog manen. Basta damagek no ania't kukuenna, nakaturog. Ania't klasena nga anak ngay, baybay-annaka met nga inana? Kabaelak ti magna, napigsaak pay. Daytoy laeng tianko ti problema. Nasakit no awan kargana. Wen a, ta binaybay-annakan diay anakmo. Heh, manmano ti anak a kas iti anakmo. Baybay-anna ti inana. Awan utangna a naimbag a nakem. Kilabbanmo man ketdi dita. Ay, awan kilabbanmi. Impakan ni baketko iti aso diay kilabbanmi. Naladawka met ngamin nga immay. Ket uray saan a kilabbanna, tay kalutluton no isu. Ay, saan a mabalin a. Tay kilabban laeng ti mabalinko nga ipadawat. Ay, sayang. Sige ngarud. Ta innak sumapul iti makan. Mabisinen diay anakko. Nabisinana met maturog. Mandaram ngamin diay anakmo a sadut a, Baket Itang. Pagtalawem pay ketdi diay balayyon a. Ta awanto met lat serbina. Sadut nga anak, awan maitulongna. Ay, awan maitedko nga makan. Ibagam ngamin diay anakmo ta agtrabaho. Nakaturog ngarud, balasangko. Apay, saan nga maasian kaniayo? Baketkayon, agkabawkayo payen. Ngem baybay-anna nga agpagnapagnakayo ti kalsada. Inton naatalankayo? Nakaturog ngarud. Katringam a! Awan serbina nga anak nga naitatao pay laeng ngarud no sadut met laeng. Kuarta man ngarud, uray 20 laeng. Hey, awan! Nagsuerte ketdin daydiay nga anakmo? Wenno, ibabaonaka nga agpalimos tapno adda kanenyo nga dua. Ha? Awan asina kadakayo nga ubing pay met. Nasurok la nga 50 ti tawenna. Kapigpigsaanna pay koma nga agtrabaho ti kasdiay nga tawenna. Adda itedmo wenno awan? Eh, awan! Isu nga pasensiakayon. Nangngegko ti imbagbagam ken ni Apong Itang, baket. Apay a kasdiay? Kasla nagdakkel la unay ti guram ken ni Tata Lermo nga anakna. Kasano? Nakasadsadut. Ket uray man sadut. Awan pakibiangam iti dayta. Ta biagda met daydiay. Dakkel ti pakibiangak. Ta datayo ti mangmangted iti limos iti inana. Nga isu met ti kankanenna. Ha? Masuronak. Diay la met maturog ti ar-aramidenna nga. Ay, wen gayam, immay ni kumparem nga Mario tattay. Ur-urayannaka nga sumangpet ta adda kano ibagana ngem saan metten nga nakauray. Ania ngata met ti ibagana kaniak? Kanayon nga umay ditoy balay. Ngem dinak met mauray. Inaldaw sa met nga umay ditoy balay. Ket matukan siguro nga agur-uray, a? Dina pay la imbaga kenka ti kayatna nga ibaga kaniak. Diak ammo, a. Sekretoyo siguro nga agkumpare, a. Baka for the boys only. Nan, ta siakto man la ti mangdanon kenkuana idiay balayda. Ay, saanen. Makitam manen diay ampang nga asawana idiay balayda. Ket, maan-ano koma no makitak? Sabalinto manen ti panagkinnitayo nga dua. Baka ma-develop ti riknayo. Sa pay adda maampang daydiay nga babai. Ket sika met, kaykayatmo met nga kitkitaen diay lupona no ag-short pant. Ha? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Saanko nga aramid ti kasta. Ania ti ammok ngay? Baybay-am a ni parem ta umay ditoy balay. Urayem idtoyen. Haan nga sika ti kundi a pan idiay ta diak kayat. Mare, ni pare ngay? Rimmuaren, karuruarna unay. Kasta kadi. Ay wen, nagluto ni baket iti tupig. Nangalak iti pangramananyo. Oh, adtoy, oh. Ay na, agyamanak, Mario. Sige, sumrekka. Wen, mare, ta urayek manen ni Pare Diego. Ket no diakto maurayan a ket, agawidakon. Sige a, makaammoka. Agkapeka. Wen man ngarud, agyamanak a, mare. Ania timplana? Diay sigud. Wen, Sabel, diay sigud, a? Lermo, agriingka, anakko. Adda insangpetko a pansit. Inted ni Ansit nga anak ni Mimit. Lermo! Nanang. Agriingkan, ta mangankan iti pansit nga inted ni Ansit nga anak ni Mimit. Dakayon ti mangan, Nanang. Nanganakon a. Adda pay manok a kinnanko. Fried chicken a baboy. Idulinyo. Ta kanenyonto no mabisinkayo. Saan a. Kanem ngarud. Ala, mangankan. Tapno adda pamigsam a maturog. Ta nabsogak iti fried chicken a baboy. Nay, ania ti sangitam ngay? Dika agsangit a. Adda kanemon. Dimon sangitan ti pansit. Ta itedko a talaga kenka. Awan mangagaw, wen. Maasianak la ngamin kadakayo, Nanang. Kakaasikayo a mapan agpalpalimos iti taraon. Tapno adda la mayawidyo a makan. Ket napigsaak met a magmagna. Agtaraytarayakto pay no dadduma. Pasensiakayo, Nanang. Dikay matulongan. Siak koma ti rumbeng nga agdiskitar iti kanentayo. Ngem awan baelko. Nakapsutak ken maulawak. Pakawanendak koma. Dikay maipayan iti napintas a panagbiag. Kaasikayo met, Nanang. Ay, sika ti kakaasi, anakko. Maasianak unay kenka, Tanay. Mabisbisinanka a matmaturog. Awan ni pigsam a maturog, ta dika met mangmangan. Nanang. Ala, manganka wen, ta madamdama, maturogka manen, tapno napigsaka. Kaasi met ti inak. Dina ammo ti lawlawatenna gapu iti panagkabawnan, ngem awan mabalinko. Diak met kabaelanan ti agtrabaho. Ur-urayek laengen ti patayko gapu iti saan a maagasan a sakitko. Diosko, sika la koman ti makaammo ken ni nanangko. Dimo koma baybay-an, Apo. Awan ganaskon a mangted iti makan ken ni Baket Itang. Ta kasdiay met ti anakna. Wen ngarud, a? Atapakto pay nga baka ibabaon ni Lakay Lermo diay inana nga agpalimos. Kinasadut daytan. Kakaasitayo nga agsapsapul iti kanentayo. Umayda la dawaten. Nalaing met daydiay a Lakay Lermo. Aramatenna diay inana tapno adda kanenna. Wen ngarud, a, gapu iti kinasadutna. Diak inikkanen iti kilaban ni Baket Itang. Uray siak. Diak met ikikkanen iti makan. Naupayakon. Ngarud, a. Ay, wen gayam. Ni pare ngay. Ania nga oras a sumangpet? Ay, malemton a na sumangpet daydiay. Husto ngarud, Sabel. Ta uray agmalmalemek met ita ditoy balayyo. Wen a, sika ti makaammo, Mario. Ni, adda agtuktuktok, Sabel. Amangan no ni lakaymo. Imposible, a. Malem pay nga sumangpet daydiay. Adda tao wenno awan? Umayak man! Ay, ni Baket Itang met gayam. Awan tao, agawidkan. A sinoka? Basta pumanawkan, awan tao ditoy. Adda kilabanyo? Awan! Pumanawka ditan, ta awan tao ditoy. Ha? Awanen. Saanen nga nagsao. Pimmanaw siguron. Kabawto met la daydiay a baket. Dina ammo ti lablabidenna. Dina ammo ti mapaspasamak iti aglawlawna. Sabel. Ni, Mario. Pinatpatam manen ti imak. Nay, papanam, Jigo nga asawa ni Isabel? Immayak la nangan ditoy karinderia, Apong Itang. Agsubliak manen iti trabahok. Nay, kunak no addaka idiay balayyo. Immayak nagtrabaho, Apong Itang. Addaka ngarud idiay balayyo. Imposible a kararuam daydiay. Adda lalaki a kadua ni Isabel nga asawam. Ha? Bunga ngatan ti panagkabawna dagiti ibagbagana. Adda kadua ni Isabel a lalaki. Apay, duakayo aya nga asawana? Ha? Sige, ta innak agtrabahon, Apong Itang. Ay, saanak nga aglaslastog! Adda kadua ni baketmo idiay balayyo. Nakarikep pay ti ridaw. Agkabaw ngaminen ni Apong Itang. Ngem, apay a kastoy? Kellaat a nagtibbayoak. Kasla adda mangidurduron kaniak nga agawid. Ay, agawidak man laengen. Diak maawatan ti riknak. Addaakon ditoy paranganmi. Ngem, apay a nakarikep amin a tawa ditoy balay? Ken nakababa dagiti kurtina. Saan met a nakapadlak ti ridaw. Lukatak ti ridaw. Ha? Nakalak iti uneg. Sabel! Sabel! Nakaturog ngata. Sabel! Ituloyko latta ti agtuktok. Sabel! Lukatam ti ridaw! Ay, Diyos ko. Pimmaspas ti panagtibbayok, a. Iti ridaw ti kusina. Idiay ti pagnaak nga umuneg. Idiay backdoor ti pagnaak a rummuar, Sabel. Idiay ridaw ti kusinayo. Aglemmengkan ditoy sirok ti kama, Mario. Nakitak nga nagrikus idiay ket nalipatak gayam nga inlak tattay. Ania? Ay, darasem a sumirokkan ita kama. Wen. Dika naglemmeng, Pare Mario! Ha? Ha? Ala! Ayupkayo! Ulegkayo nga agpadpada! Ditakayon! Ay, ay. Hoy! Agsublika! Ayupka! Diego, Diego, dimo amaten ni Mario. Baybay-amon. Awan met madi nga inaramidmi. Nagis-istoriakami lang iti kuarto. Awananka iti bain, nia? Anay ako! Ti kunam, diak ammo ti panangrugrugityo iti ulok. Idi pay laeng, adun ti mangmangegko. Ngem diak inkankano, ta dakkel ti panagtalekko kenka nga asawak. Ngem diak la impagarup. Pudno gayam dagiti a sayongguseng. Pakawanennak koma. Saanen nga maulit daydiay, Diego. Ala, agkukusem amin a kawesmon. Ta pumanawkan, Sabel. Saankan a kasapulan. Lermo, agiingkan. Adda insangpetko a suman. Lermo, agriingkan a tapno napigsaka manen a maturog. Ha? Apay a nalamiiska ngay? Ay, Lermo, malammenka? Natangken metten. Dika agpatangken a. Agriingka man. Natayka kadin, Lermo? Apay ngay a dika agkutay? Dika pay agangesen. Nataykan aya, anakko? Lermo! Apay ngay a nataykan? Siak koma pay ti umuna a matay. Santo sika. Apay ngay a natayka metten? Ah, Lermo, anakko! Awanka napatpatgek nga anakko! Ta natayka metten! Addaka met gayam idtoy lamayan, Mario. Wen, natayen ni Tata Lermo. Immayak nagpakawan iti sangoanan ti bangkayna. Gapu iti imbagbagak iti kallabes, makonkonsensiaak ta imbagbagak a sadut. Ngem adda met gayam nadagsen a sakitna. Uray siak ngarud, umayak met laeng agpakawan. Diak met ngamin ammo nga adda nadagsen nga sakitna. Isu nga makonsensiaak. Uray siak ngarud. Ken, wen gayam, dika umas-asideg kaniak, ta amangan no agimon ni lakaymo. Ha? Awanen a. Pinapanawnakkon idiay balaymi, Mario. Isu nga nasayaat ta nakitaka idtoy. Data koman ti agdenna. Sinaam metten ti asawam. Saan, Sabel. Saan a nasayaat ti inaramidta. Isu a ditan sublian daydiay. Impudnok iti asawak ti amin. Ket napakawannak met. Basta, diakon ul-uliten pay. Sorry. Ngem piliek ti asawak ken dagiti annakmi. Ania? Kasanoak ngaruden ngay? Dika mauma nga agkiddaw iti pammakawan iti asawam. Ta patiek a mapakawannakanto met laeng. Agbalbaliwtan, Sabel. Nangruna ket natayen ti tao a ti nagtagabassitta. Ngem adda met gayam nadagsen a pagdaldalananna. Ditan urayen nga adda dakes a mapasamak kadata. Satanto agbalbaliw, Sabel. Biag ti tao. Ha? Tatang? Ania't sangsangitanyo? Ni nanangmo. Pinanawannatan. Ania? Napananna? Simmuratan iti lalaki a nangisukatanna kadata, anakko. Ania? Apay a dinak inkuyog? Dinak kadi kayat a kadinna, anakko? Ania ngay ti masakbayak iti sidongyo? Ket awan met trabahoyo. Makasapulakto met laeng, anakko. Diak nagayatan ti pannakapukaw ti trabahok, ta nagsirraan ti kompania a pagtrabtrabahuak. Apay ngay a pinanawannak ni Nanang? Kasanoak pay itan ngay? Anak, anusam pay laeng toy maitedko a balonmo a mapan agiskuela, anakko. Ta inggatangkon iti bagas ti natkedak idi kalman. Napanak naki-extra a naki-construction, anakko. Ania metten? Awan pay ganas ti agiskuela no kastoy. Ania ngay ti pagmeriendak ditoy? Pagplitik met laeng a mapan agiskuela daytoy. Anusam pay ti magmagna, anakko. Ta asideg man. Masadutak a magna. Ay, uray diak agmeriendan. Anusakon ti bisinko. Ryan, itulodankanton iti meriendam no aldaw, anakko. Saanen! Ay na, agyamanak, Uncle. Natarimaanen ti payongko. Agyamanak, a. Siak ti rumbeng nga agyaman, kaanakan. Ta ninayonam ti bayadmo kaniak. Wen a, ta tipmon dayta, Uncle. Agyamanak, Isa, kaanakan. Ay wen, yegkonto man diay sapatos ni lakayko, ta padaitko kadakayo, Uncle. Wen a, yegmo latta, Isa. O sige, mapanakon, Uncle, ha? Sige, agyamanak manen. Ay na, anusak pay laeng ti agdait iti sapatos. Ken agtarimaan iti payong ken ania pay dita. Ta awan pay met paki-extraak nga ag-construction. Ayan ngata ti anakko? Daydiay gayam. Nakatugaw iti puon ti kayo. Ryan! Anak! Apay nga immaykayo ditoy pagadalan? Umayka. Ikkanka iti meriendam, anakko. Oh, adtoy. Gimmatangak iti bananakyo ken adda pay juicemo dita. Aniakay metten? Dikay la mabain iti kasta a langayo. Nagmursengkayo. Kababain ti itsurayo, Tatang. Saan nga ammo dagiti kaadalak a marigrigat ti amak. Ala, yegyo daytan ta pumanawkayon. Wen, anakko. Sige ngarud, panawankan, anakko. Manganka, wen? Wen, ala ketdin, pumanawkayon. Innak sa makikumboy ditoy tiendaan, a. Makasidsidaak iti naimas. Ta no adda makumboyak, manganakton ditoy. Makaammonton ni Tatang, a. Uray ta nairuam met iti asin a sidsidaenna. Hoy! Darasem met, a. Nagbuntogka nga agkunkunay. Wen, wen, Ben, umayen. Ni Nanang daydiay, a. Darasem! Umanaakon iti kotse. Wen, sige. Sumarunoak. Nanang! Nanang! Ha? Ryan? Nanang, kailiwka unayen. Apay a pinanawannak, Nanang? Ladingitek, anakko. Planok koma ti umay mangsukon kenka ngem istrikto ni Ben. Asino kadi daydiay a lalaki, Nanang? Apay a bugbugkawannakayo? Kua, ni Tatam a Ben. Simmurotakon kenkuana, ta adda mabalinna iti biag. Naumaakon iti kinarigat ti panagbiagtayo, anakko. Isu a naaramidko ti kastoy. Pasensiaka koman. Sumurotak met kenka, Nanang. Ania? Please, Nanang. Diak kayaten idiay balay. Awan ti napintas a masakbayak iti sidong ni Tatang, Nanang. Awan met natalged a panggedanna. Makiki-extra laeng met. Kua. Alan a, Nanang. Please, sumurotak kenkan. Sige. Umayka ngaruden. Ta ne, agur-urayen ni Tatang a Ben iti lugan. Tulongannak a mangimet kadagitoy ginatgatangko, anakko. Agsuroka man nga agmaneho, Felisa. Ay, diak met ammo, Ben. Isu ngarud a kunak nga agsuroka tapno masursurom. Dimo pay la pinadpadas, dimo ammo kunkunamon. Basta isuroka, tapno sikanton ti mangimaneho kaniak. Makabannog met ti agmaneho. Ay, ket sige a. Padasek no ammok, Ben. Wen, nalaka laeng. Kabaelam dayta, Felisa. Inka riingenen diay anakmo. Ta wasinganna diay lugan. Nasapa pay, Ben. Alas 4:30 pay la iti parbangon. Dimo man pagsenyorituen ti anakmo ditoy balay, Felisa. Ha? Masapak a rummuar ita. Isu a riingem ni Ryan. Ta wasinganna ti luganko. Ay, siak laengen, Ben. Kasano ngarud a makalutoka ngay? Riingem ti anakmo, kunak! Ania kuenna ngay ditoy balay? Isurom met a tumulong kadagiti trabaho, a. Naawatam! Anak, pangngaasim. Agawidtan idiay balay. Mandiak, awan napintas a masakbayak iti sidongyo. Isu a ni Nanang ti sumurotak. Naimbag idiay, ta maitedda amin a kasapulak. Ken sigurado a mapagadaldak. Anakko. Ala, pumanawkayon. Maudin daytoy a yumayyo ditoy pagadalan, a. Nangankayon, Uncle? Wen, Isa, nalpasen. Aniat' sindayo ngay? Asin man ngatan, Uncle. Kua. Diak ngamin nasango ti napannak iti tienda. Ta adu ti awatko a daitek a sapatos. Ala, agrubbuatkayo ngarud, Uncle. Ta intay mangan iti ruar. Saanen. Adu pay ti daitek a sapatos. Agyamanak laengen. Ken maysa, nabsogak pay. Ay na, makauray dayta trabahoyo, Uncle. Ala ketdin tapno makapasiarkayo met. Ipasiarkayo, Uncle. Ay na, saanen. Agyamanak laengen. Ala ngarud. Ikkankay la iti kuartayon. Adtoy. Igatangyonto iti sidaenyo, ha? Saan man a puro asin ti sidsidaenyon. Ania ngay ti pigsayo no dikay met mangan iti nasustansia? Masapul ngamin nga agimpedak, kaanakan. Aniat' ur-urnonganyo aya, Uncle? Ket agmaymaysakay metten ditoy balayyo. Pinanawannakay la ngaruden dagiti agina. Uray kasdiay ti inaramid ti asawak, napategda latta iti anakko iti biagko, kaanakan. Ania? Ginulibannakayo ni Auntie? Kasta pay laeng ti ibagayo? Saanyo a kagura? Awan ti maganabko no guraek ti asawak, kaanakan. Imbes a kasta ti aramidek, ikararagak ketdi. Dawatek ti kaasi ti Dios. A sapay koma ta makaamiristo met laeng ket agsublidan ditoy balay. Umulika man iti bubong. Ta lihaem, ta sukatanta ti pinturna. Mabutengak nga umuli, Tata. Baklaka aya? Ket adda met ti agdan nga aramatem. Saanak a nairuam nga umul-uli, Tata. Iruammo itan. Sabali ti biagmo idiay balayyo, sabali met ditoy. Ta makipagnanaedka la ditoy balayko. Tata. Alan, aggunaykan. Ita la a makapagtrabahoka iti husto ditoy balay. Ta awan klasem. Alan, aggunaykan ta aldawen. Ben, innak makitienda. Sige. Adtoy ti pakitiendam. Ngem masalutak a rummuar. Uray ta ammom metten ti agmaneho. Alaemon ti lugan. Sige. Mapanak ngaruden. Ta sigurado nga adu ti tao ita. Ta aldaw ti tienda. Ala, mapanka ngaruden. Darasem! Apay a kasla sabali ti taray toy lugan ita? Kasla adda ti, oh, sapay pasalog. Ha? Apay ngay, diak met maiprenon. Awan preno toy lugan. Nagsakit ti panangpanawmon kadakami, Felisa. Pakawanennak kadagiti nagbasolak kenka. Felisa, nasakit ti panangikalangmo kaniak idi. Ngem nasaksakit man metten ti kastoy a nagpanagam. Ngem dika madanagan. Diak pulos nangimula ti sakit ti nakem kenka. Ipatpategko. Awanen daydi nanangmo. Awanen ti rason tapno agtalinaedka pay la idiay balay da tatam a Ben. Agawidtan idiay balay, anakko. Diak mayat ti agawid. Kanayon nga ibaga daydi nanang kaniak a ni Tata Ben ti makaited iti napintas a masakbayak. Isu a diak pumanaw iti sidongna. Agsardengka pay la nga agadal, Ryan. Agurnongka pay iti pagadalmo. Ta no makaurnongka, mabalinmonton ti agadal. Dika agdanag, ta tulongankanto met laeng. Ha? Agtrabahoka iti construction, ta adda gayyemko a mangisarrag kenka. Ken manipud ita, alas 3 ti parbangon ti panagriingmo. Agtrabahoka nga umuna ditoy balay, sakbay a mapanka agtrabaho. Naawatam? Marigatanakon iti sidong ni Tata Ben. Isu a pumanawakon ditoy balayna. Kimmuttongak pay ketdin. Ta naparigatak iti husto ditoy. Nagdagsen dagiti patpatrabahona kaniak. Ken kanayon ti puyatko ditoy. Isu a pumanawak. Agawidakon idiay balay. Gundawayak ti kaawanna. Tatang! Tatang! Ayan ngata ni Tatang? Tatang! Tatang! Awan sa met. Ngem, apay a saan a nakatrangka ti ridaw? Insan Ryan, nasayaat ta nagawidka. Ha? Insan Isa? Addaka met gayam ditoy balay? Wen, ta bambantayak ni tatangmo. Ha? Apay ni tatang, insan? Ken, ayanna kadi? Adda iti siledna. Ay na, masakit ti amam. Ania? Apay? Aniat sakit ni tatangko? Nagkuttongkayon, tatang. Ala, agyamanak ta naurayko ti panagawidmo. Apay a diyo imbagbaga a masakitkayo gayamen, tatang? Kellaatmo ti panagsakitko, anak. Naalak iti panagap-apgatko daytoy a sakitko. Nabaybay-ak ti sakitko. Agingga a nagbalinen a kanser. Tatang, maimbagkayo koma. Laplapanak ti sakitko. Kabaelak daytoy. Pinanagsaknak iti panagawidmo, anakko. Sorry iti kinatangsitko kadakayo iti kallabes. Pakawanendak koma, Tatang. Sika ti inspirasionko nga agbibiag. Isu a labanak daytoy a sakitko, anakko. Kawanennak koma, Tatang. Oo. Mabiit laeng, ta adda itedko kenka. Adtoy ti bankbukko. Sika ti baonek a mangiruar iti kargana. Ta sibibiagak pay, anakko. Ukagaem, anakko. Ni, nawadwad a gatad ti karga ti passbookyo. Para kenka dayta nga urnongko. Tatang, ania a nagtan-okka gayam nga ama? Insakripisiom ti salun-atmo gapu laeng kaniak nga anakmo. Ipatpategka unay, Tatang.